米多伦多鲁米阿米阿，祈祷每一天。Hapulen ni Yesus Kristo ko raraw numita， 耶稣基督赦免我们的罪。Sarikaka mapulung平安。Malazay kita a milayap to suar no kawas， 姐妹弟兄平安。我们一同领受上帝的话。Iklemak tulu kusafau atsfang tulu puluh falu atusir tangasa tulu puluh siwa atusir suarsa kafana kamu tunika pakai ni tunini atamlaw a mapatenak i tamuanan ko sakahpur no raraw uya tsaay kafiru no rikas ni Mose amitetlad a raraw amin i pakai ni nipi pasolin tunini atamlaw ko sakatlar saan。使徒行传第13章第38到39节说：你们都应该明白，那赦罪的信息就是耶稣传给你们的。你们要知道，摩西的法律不能使你们解脱一切罪。可是每一个信耶稣的人都能从罪得释放。Sarikakaw mitluto to rikets i tsai kafiro a mipalafangzar to pinangan nomita. Nikaw rira mitier Yesus Kristoan i masafaro ko urip nomita a matumes no ulah no tapang。遵行法律并不能让我们变得良善，但信靠耶稣基督却能够更新我们的生命，满有主的慈爱。米多伦吉达，我们同心祷告。大邦奥福哈登古法鲁佐阿古，大巴卡丁纳古卡古多尼卡卡鲁法诺米古米伊索阿马拉里阿米萨法罗多乌里诺马古。主啊，求你开启我的心门，使我经历到你那丰盛的恩典，时时更新我的生命。Pakai ni i tatamaanay angangan nutapang ji Yesus Kristo a mitolon. Amen。Nanay mapalamas no kawas kiso，愿上帝祝福你，平安。